ako. Sipsipi lang ako, mahirap rin po ako. We, humble. Humble. Ginawa mo pong nag-swipe. Baka sniper jud ka, swiper. Go, swiper. Ginawa mo pa akong element. Ay, sorry po. Kala ko kasi periodic table eh. Hi, weather. Ano sign ng gold? Ano? Sign ng gold? Sa anong sign sa, ano ba? Sa periodic table? Let's see on your tongue to be. Ano? Oxygen? Wala ko kabaloy. Hindi ko alam period. Ikaw ba alam mo? Gold. G, mangguro. Hi, Kasuma. Hoy, tinatawanan mo ko period. Periodic table. Hi, Kazuma. Hello. Hi, hello, hello, hi, hi, hi. From Tokyo, Japan, nice to meet you. From Philippines, nice to meet you. Wow, thank you, Kazuma. Hi, I'm Jeff Panado. Hi, Jeff. Kazuma. Ah, girl ka ba, Kazuma? Ay, girl lalo na siya. Is Pablo Bacmi po. Okay po. Then follow. Di ka talaga tumitingin sa periodic table. Hindi, di ko nga memorize yan. Thank you, Kasuma. Period, di ko yan memorize. Alam ko lang oxygen. Wala, maban ko dai. Doon dai. Ngi siya. Follow back po. Said water. Anong water? Oxygen yun. Ito eh. just say hi, it, go, FKD. Lord ko, sabot si mga pangalan ay. Hi, Yankee, big boy. Ano chemical symbol ng water? W. W yun. Pero di ko talaga alam. Di ko nga memorize yung periodic table eh. No? Periodic table. Ikaw na lang magsabi sa akin period. Di mo nga din memorize eh. Anong year ka na? Secret. Period secret. Hindi ko sasabihin. Memorize. Nakalimutan ko na yung periodic table. Oh. Time to calm your feet. Oopsie. I just wanna be someone else. Period sent gift. Kusint to the gift. Hi, Mr. A. Hi po. Bakit